thina besithe lapha ndabezitha owasebabambela ugodogodo njengezigodlo zasemanaleni esiba ukunikelela ke inroma esikhethu ukuthi usihole usikhokhele isitshaba sakho siyathokoza kakhulu nase sinye isipho uHari uzosichaza nase sinye isipho le batho ingowane ngesikhethu egwaliwe ngiwe leyo besiba ukuthi ungashiswa ilanga kakhulu ndaba ezithi umbereko wenza kakhulu kakhulu esithabeni sakho lethi nje uwenze ukhululekile usithele ngumthunzi wengowani leyo kodwa usithele ngumthunzi wezinana namakhosi odakamela abathoma isitshaba leso abathoma isigaba leso ababebambeni bakusithele bakusikaze bakuvikele kuzo zonke izitha uze ubukukhokhobe siyathokoza thathi komonasi yomzomkhulu ukunene kwelizwe eyahlatshizwe lanyenya kwangakuhlatshizwe kuphela kana kwahlatshizwe kuphela awu siyathokoza